Ҫав тери хавас сире курма. Ырӑ каҫ пултӑр! Паян пирӗн Пӗтӗм тӗнчери кӗмӗл сасӑ вунтӑваттӑмӗш фестиваль конкурсӑн иккӗмӗш кунӗ. Ӗнер кӑна ҫак сцена ҫинче 30 ҫамрӑк юрӑҫ тупӑшрӗҫ. Жюри членӗсем тӗплӗн шутласа сӳтсе янӑ вӗсен хушшинче чи пултаруллисене паян вӗсем калама хатӗр. Кӗҫех вара палӑртнӑ конкурсантсем паллӑ чӑваш эстрада юрӑҫисемпе пӗрле ҫак сцена ҫинче пире хӑйсен илемлӗ те ҫепӗҫ сасӑсемпе татах та савӑнтарӗҫ. Гала-концерта пуҫласа яриччен аса илтерер-ха пирӗн куракансене, камсем-ши вӗсем 14-мӗш Кӗмӗл сасӑ фестивалӗн конкурсанчӗсем? Александрова Инна, Елчӗк районӗ. Светлана Алякимова, Тутар Республики. Бондарь Татьяна, Беларуҫ Республики. Наталья Василь, Шупашкар хули. Васильева Ольга, Канаш районӗ. Пушкӑрт Республикинчен килнӗ Александра Данилова. Дмитриева Вероника, Элӗк районӗ. Анатолий Ефимов, Пушкӑрт Республики. Ильина Роза, Ҫӗрпӳ хули. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Лариса Кандейкина. Ключников Николай, Муркаш районӗ. Ольга Матросова, Пушкӑрт Республики. Мордовская Антонина, Самар облаҫӗ. Ирина Николаева, Комсомольски районӗ. Николаев Евгений, Шупашкар районӗ. Виктория Павлова, Комсомольски районӗ. Павлова Мария, Самар облаҫӗ. Красноярск хули, Анна Самойленко. Семенов Артем, Ҫӗрпӳ районӗ. Ксения Сергеева, Красноармейски районӗ. Степанова Лариса, Етӗрне районӗ. Самар облаҫӗнчен Анна Тербукова. Тимофеев Владимир, Ҫӗмӗрле районӗ. Светлана Тимофеева, Сӗнтӗрвӑрри районӗ. Фролова Татьяна, Чӗмпӗр облаҫӗ. Анастасия Кристанова, Вӑрнар районӗ. Цветкова Елена, Елчӗк районӗ. Регина Чишкина, Хӗрлӗ Чутай районӗ. Шепелев Евгений, Чӗмпӗр облаҫӗ. Тата Тӑвай районӗнчи Татьяна Петрова. Халӗ вара чи малтанах сцена ҫине конкурсантсене хавхалану хучӗсем парса чыслама Чӑваш наци конгресӗн вице-президентне, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Валерий Клементьева тата жюри председательне Чӑваш халӑх тата Тутар Республикин тава тивӗҫлӗ артистне Вячеслав Христофорова чӗнетпӗр. Ыр каҫ пултӑр, хаклӑ ҫамрӑксем, туссем, юлташсем. Паянхи 14-мӗш Кӗмӗл сасӑ фестивалӗн уявне малалла тӑсатпӑр. Ырӑ каҫ, хисеплӗ юлташсем, сире пурне те саламлатӑп ҫавӑн пек уявпа. Чӑнах та пирӗн питӗ хитре юрӑҫсем кунта, таҫтан та килнӗ вӗсем. Таҫти республикӑран та, урӑх ҫӗршывсенчен те пирӗн конкурс малалла пырать. Вара халӗ кӑштах пирӗн хӑшсене хисеп хучӗсем хисеп хучӗсем парас пулать. Конкурс малалла пырать. Диплом. Дербукова Аннӑна Самар облаҫӗ Пӗтӗм тӗнчери чӑваш эстрада юррисен Кемер сасӑ 14-мӗш фестиваль-конкурса хутшӑннӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Павлова Марианна, Самар облаҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери чӑваш эстрада юррисен Кӗмӗл сасӑ 14-мӗш фестиваль-конкурсра хутшӑннӑ ятпа. Диплом. Комсомольски районӗ, Пӗтӗм тӗнчери чӑваш эстрада юррисен Кӗмӗл сасӑ 14-мӗш фестиваль-конкурсра хутшӑннӑ ятпа чун-чӗререн саламлатӑп. Матросова Ольгӑна Пушкӑрт Республики Пӗтӗм тӗнчери чӑваш эстрада юррисен Кӗмӗл сасӑ 14-мӗш фестиваль-конкурсра хутшӑннӑ ятпа. Диплом Анатолий Ефимова, Пушкӑрт Республики, Пӗтӗм тӗнчери чӑваш эстрада юррисен Кӗмӗл сасӑ 14-мӗш фестиваль-конкурса хутшӑннӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр, питӗ лайӑх. Копейкина Ларисӑна Ҫӗрпӳ хули Пӗтӗм тӗнчери чӑваш эстрада юррисен Кӗмӗл сасӑ 14-мӗш фестиваль-конкурсра хутшӑннӑ ятпа. Диплом Евгения Шепелева, Чӗмпӗр облаҫӗ, Пӗтӗм тӗнчери чӑваш эстрада юррисен Кӗмӗл сасӑ 14-мӗш фестиваль-конкурса хутшӑннӑ ятпа. Малалла та хутшӑнасса пире сире чунран шанатпӑр. Владимир Тимофеева Ҫӗрпӳ районӗ Пӗтӗм тӗнчери чӑваш эстрада юррисен Кӗмӗл сасӑ 14-мӗш фестиваль-конкурсра хутшӑннӑ ятпа. Диплом Семенов Артема, Ҫӗрпӳ районӗ, Пӗтӗм тӗнчери чӑваш эстрада юррисен Кӗмӗл сасӑ 14-мӗш фестиваль-конкурса хутшӑннӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр сире. Красноярск хули Самойленко Аннӑна Пӗтӗм тӗнчери чӑваш эстрада юррисен Кӗмӗл сасӑ 14-мӗш фестиваль-конкурсра хутшӑннӑ ятпа. Диплом Николаева Иринӑна, Комсомольски районӗ, Пӗтӗм тӗнчери чӑваш эстрада юррисен Кӗмӗл сасӑ 14-мӗш фестиваль-конкурсра хутшӑннӑ ятпа. Ильина Розӑна Ҫӗрпӳ хули Пӗтӗм тӗнчери чӑваш эстрада юррисен Кӗмӗл сасӑ 14-мӗш фестиваль-конкурсра хутшӑннӑ ятпа тӑвӑллӑн алӑ ҫупса. Тавах. Тепӗр тӗлӗха саламлар ҫак пултаруллӑ артистсен тесе калатпӑр. Чӑнах та вӗсем ҫав тери ӑста, маттур, пурне те ӑнӑҫу сунатпӑр сире, ҫамрӑксем. Юлташсем, чӑнах та, пирӗн халӗ концерт программи пуҫланать. Унччен хаваспах аса илтерсе парам, камсем-ха пире пулӑшнӑ кӑҫал конкурса йӗркелеме. Ага.